Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas nyiam tub nyuj sib nraus tshaj plaws lub qab ntuj khwb no yom. Tus nyuj nej tab tom pom ntawm no yog nyuj Lis Lauj los yog nyuj Txiaj Kim Lauj. Nws yog ib tug nyuj uas tshaj lij los ntawm txhua zaum nrau na. Nrau nws, nws yog ib tug nyuj txawj kub txawj zog, thaj kub thaj zog li. Nrau zaum twg los ua tau rau uas tib neeg, cov neeg saib ntawd muaj qhov xav xav saib thiab ua rau lawv lom zem heev. Ces kuv yuav muab nws lub paj vam thiab nws cov zaum nrau ntawd piav ua ntu zus los mus rau peb tsoom phooj ywg uas nyiam tub nyuj sib nraus rau tau mloog ua ib txoj kev lom zem xwb yom. Ces tus nyuj no nws yug rau teb chaws Moos Cab na, ces npus mam tuaj yuav mus rau teb chaws Xeev Khuam los yog Phoos Xab Vam ntawd. Ces thaum los txog ntawm Npus Yaj tes ces tus nyuj xim plaub tsis tau dawb no, nws tseem yog txho txho dub dub, thiab tus nyuj nyiam nyiam nrau xwb nws tsis tau txawj. Tab sis mas tus nyuj nyiam nyiam nrau ces Lis Lauj nkawd thiaj tau tuaj muab yuav mus rau nram Vias nyob rau lub zos Vwm Kham ntawd na yom. Ces tam sim no tus nyuj Txiaj Kim no lub neej thiab nws txoj kev muaj meej mom mas mus pib rau ntawm lub zos Vwm Kham ntawd ua ntu zus mus lawm. Zaum ib uas Txiaj Kim nrau yog nrau ntawm lub zos Laj Qhuai, yog nrau Xais Suav Muas tus yom. Thaum ntawd nws nyuam qhuav los txog, lawv muab tso nrau ces Xais Suav tus kuj nrau raug nyuj Txiaj Kim ob kub muab kwv, nyuj Txiaj Kim kuj tau swb ntawm, tab sis mas thaum ntawd yog thaum uas cab Txiaj Kim los txog tsis ntev ntawd yom. Ces nrau zaum ob yog nrau Choj Yaj tus nyuj txho na, Txiaj Kim na, Txiaj Kim nrau, ces Txiaj Kim nrau raug li ob kub los peb kub nkaus, ces kuj ua rau Choj Yaj tus swb Txiaj Kim lawm. Ces dhau ntawd mus Txiaj Kim mus nrau rau cov nyuj ej uas xws li nrau zaum peb yog nrau nyuj Yis Vaj yom. Nrau nyuj Yis Vaj zaum no nrau nyiaj tau ntau kawg, tsis cub npaum cas tab sis mas nyuj Yis Vaj yeej poob nyiaj ntau kawg rau nyuj Txiaj Kim. Zaum no nrau sai sai xwb yom, npuab nkaus ob peb teg ces nyuj Yis Vaj ces khiav lawm. Los rau zaum plaub uas nyuj Txiaj Kim nrau no yog nrau ntawm Pham Mws, yog nrau tus nyuj Cas Pas uas zaum no Txiaj Kim kuj tau yeej lawm thiab. Zaum no kev sib tw tso nyiaj ntawd kuj ntau kawg li thiab. Ces Txiaj Kim dhia mus npluav Cas Pas, Cas Pas nyob tsis tau, Cas Pas thiaj tau khiav los. Npam no nrau sai sai xwb, tus nyuj no yog ib tug nyuj uas mam tshaj plaws li. Los rau npam tsib no yog npam Txiaj Kim ntsib tus nyuj Ees 52, yog tus nyuj nrau nrau qhov muag ntawd. Npam no yog npam Txiaj Kim nrau ntev tshaj plaws. Kuj Txiaj Kim kuj nrau yeej lawm thiab npam no, npam no kuj tau nyiaj ntau kawg thiab, ua rau tus tswv thiab cov neeg tuaj Txiaj Kim zoo siab tag nrho. Los rau zaum thib rau no yog zaum uas tus nyuj Txiaj Kim rov qab ntsib tus nyuj Yis Vaj dua zaum ob yom. Vim tias ua ntej ntawd ob tug nyuj no nrau ces nyuj Yis Vaj kuj tau xoom xais lawm, ces rov qab muab nrau dua. Npam no yog npam twm nyiaj loj tshaj plaws thiab na, ces kuj ua rau tus nyuj Yis Vaj swb yeej nim yog nyuj Txiaj Kim nrau nplawm tus kuj mus raug nyuj Yis Vaj lub qhov ntswg ces ua rau nyuj Yis Vaj tau ntshai lawm thiab. Ces npam no Txiaj Kim rov qab yeej dua na, yeej dua zaum ob, yeej yam tsis txaus ntseeg li. Los rau zaum thib kawg uas yog zaum xub thaiv uas Txiaj Kim nrau twm nyiaj ntawd yog Txiaj Kim ntsib tus nyuj Daiv Dub na. Tus nyuj Daiv Dub yog ib tug nyuj uas nrau txawj thiab txawj kub thiab thev mob heev li. Yog li ntawd lawv thiaj txiav txim siab muab tso nrau Txiaj Kim. Ces npam no Txiaj Kim nkawd nrau na, nrau hauv lub zos Nas Xeub ces kuj ua rau tus nyuj Daiv Dub xoom xais nyuj Txiaj Kim lawm. Vim yog Txiaj Kim zog loj thiab nrau thaj kub thaj zog ua rau nyuj Daiv Dub nres tsis tau, Daiv Dub thiaj tau khiav. Npam no yog npam xub thaiv uas nyuj Txiaj Kim nrau hauv teb chaws Nplog no na. Txiaj Kim kuj tau yeej mus lawm. Ib tsoom phooj ywg uas Txiaj Kim nrau, nws lub neej tub rog nws nrau ob xyoos sib law sib liag ntawd yom, nws kuj nqa tau nyiaj ntau tshaj plaws rau tus tswv. Thiab tsis tas li los tus tswv, tus nyuj no yog kub lauj nyob Vwm Kham. Nej yeej kheev pom nws cab tus nyuj txij kim no sib nraus lawm. Tus nyuj txij kim no yog ib tug nyuj siab tawv siab zoo thiab mam nyiaj thiab yog ib tug nyuj uas tsis tau kheev pom dua los li, vim hais tias nws yog ib tug nyuj nrau zoo thiab nrau txawj uas peb cov Hmoob ib txwm nyiam nyiam. Leej twg los yeej xav tau ib tug zoo yam txij kim no. Txij kim no nws yog ib qho paj vam rau peb cov Hmoob tso nyuj sib nraus, yog ib qho chaw lom zem los yog chaw Hmoob lus saib yog ib qho chaw rau kev tua nyuj los yog kev twv nyiaj mus los yav tom ntej. Ces dhau los ntawd lub xyoo 2019 no tus tswv Lis Lauj kuj tau cab txij kim mus rau nram teb chaws Nyab Laj lawm. Tsis paub thaum mus txog nrad seb txij kim puas laib nrau li cas lawm, tab sis mas nws lub neej pem Nplog no rau thaj tsam li rau xya zaug los lawm na. Tej zaum coj mus txog nrad tus tswv kuj coj mus cais me nyuam, ces seb nws cov me nyuam tom qab no nws puas muaj tus heev ib yam nws txiv lawm na. Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas nyiam tus nyuj sib nraus tshaj plaws los qab ntug qib no yom. Kuv muab piav tus nyuj txij kim no paj vam thiab nws cov zaum nws nrau los txaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej cov phooj ywg nyiam tus nyuj sib nraus nej tu tau cov nyuj uas nrau zoo ib yam txij kim no mus los yav tom ntej thiab yom. Ua tsaug ntau.